Masizeni ke bangcwele, sohlabelela nomhlabelelo ozukileyo. Sicelele umntana kaThixo ozosikhenza ngezwi. Worship team, cela siphakamise. Sike sive uThixo bangcwele ekuseni ukuthi ufuna senzeni egameni lenkosi Yesu Kristu. AmaZulu athempeleka, athi Alibonge igama lenkosi Yesu. Amen. Ekuseni ndithanda ukubulisa. Ndibulisa umakhulu. Ndibulisa isifundisi. Ndibulisa ootata bonke. Ndibulisa oomama. Kwabantu abatsha uSunday School. Elihle igama lomfeli Kristu Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Ndingumama uNxele kumntu ongandaziyo nalowo undilibeleyo. Alibonge igama lenkosi Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Iyathetha. Oh. Alibonge igama lenkosi Yesu. Amen. Ndingaphaya eLusuthu. EbaSuthu. Niyangothuki ke ngamane ndimelele. Sesithemba umkhaya masitshaba. Niyomane nitolikela. Alibonge igama lenkosi Yesu. Ndisindisiwe nabangcwele. Ndisindisiwe. Andisindiswanga kuba ndisepasikeni. Amen. Ndisindisiwe ndingaphaya kwibhoda zaseLesotho ne-South Africa. Ndingaphaya eFree State. Phakathi kwii-borders. Border yaseFree State, border yaseLesotho. Ndilapha phakathi. Alibonge igama lenkosi Yesu. Ndisindiswe ndiphaya, alibonge igama lenkosi Yesu. Uthembekile uThixo imihla nezolo. Haleluya. Haleluya. Ekuseni uThixo ufuna ubungcwele. Isho into engizothetha ngayo. Halibonge igama lenkosi Yesu. uThixo ufuna ubungcwele. Ubufuna kubani ubungcwele? Especially kwibandla lakhe okanye kubantu abazibiza ngokuba basindisiwe banoYesu. Alibonge igama lenkosi Yesu. Thixo ufuna ubungcwele kumntu ozibiza ngegama likaYesu, othi ungumntwana kaThixo. Uyakufuna uThixo ubungcwele, uyakudimanda, akaceli, uyakudimanda. Alibonge igama lenkosi Yesu. Eneneni ke ngokwezwi likaThixo, izwi likaThixo lithi wonke umuntu kumele abe naye uYesu, kumele ukusindiswa wonke umuntu. Alibonge igama lenkosi Yesu. Into nayo abantu abayifuni insindiso, bafuna ukuphila ngendlela efunwa ngabo. Yiyo le nto ungafumana ukuthi njengoba sisithi sisindisiwe nje okanye singamakholwa, ingathi kukhona ukungquzulana. Kungoba abantu abafuni ukuphila ngale ndlela uThixo abakhethele yona okokuba mabaphile ngayo. Haleluya. Amen. Kukho abafuna ukuphila ngendlela abathanda ngayo noba bezibiza ngoba bangamakholwa basindisiwe, kodwa bafuna ukuphila ngendlela zabo ezikholisa bona. Kodwa yena uThixo abesithi abantu mabaphile ngobungcwele. Alibonge igama lenkosi Yesu. Le injongo kaThixo yokusidala kwakhe ukuthi simkhuzukise, simthande, siphile ngale ndlela uThixo afuna siphile ngayo. Indlela afuna siphile ngayo yile yoba siphile impilo yobungcwele. Haleluya. Amen. Uyazi phezolo bekushunyayelwa izithethe ezithethe phambi kwam zithethe kakhulu. Alibonge igama lenkosi Yesu. Amen. De ngathi ziyalwa, de ngathi zenza ntoni? Ingathi ziyalwa, zilwa nathi. Azilwi na, azilwanga nathi bazalwane. Kodwa indlela abathetha ngayo, njengoba uThixo eyibhalile ngale ndlela ayibhale ngayo, bona bayicacise beyixinzelela okanye beyigxininisa, benzela ukuze siphile ngale ndlela uThixo afuna siphile ngayo. Amen. Leyo bungcwele. Amen. Haleluya. Ubusiva nje kuthiwa abantu benza kakubi, abantu benza leya naleya naleya, kungenxa yoba abenzi ngale ndlela uThixo afuna benze ngayo, abaphili ngobungcwele, abenzi ngokokuthanda kukabani? KukaThixo. Haleluya. Ndibulisa utata umongameli, tata umpostile, egameni lenkosi Yesu. Haleluya. Abantu abaphili ngale ndlela uThixo afuna baphile ngayo. Yiyo loo nto kukhona ungquzulana nathi sesilapha ngaphakathi kule ndlu kanye sithi yindlu kaThixo, kulapho abantwana bakaThixo baphila khona okanye benza khona intando kaThixo. Kodwa ufumanisa uba kwalapha ngaphakathi kukhona abajija amabatha abangenzi le nto uThixo afuna yenziwe. Alibonge igama lenkosi Yesu. Yiyo le nto ufumana uba kukhona amazwi angathi ngamatye ahlabayo aza kuthi kokungenxa yoba senzi ngale ndlela uThixo afuna senze ngayo. Haleluya. So sikulungiswa thina, akuxatshananga nathi, kodwa kulungiswa thina uba masifikelele ebungcweleni bukaThixo. Le nto ifunwa ngubani? NguThixo. Alibonke igama lenkosi Yesu. Uzuqonde bazalwane, nyhani ke yazi kufuneka nyhani abantu baphile ubungcwele. Kulahleka ifowuni kasisiNokolo apha, andikeva mkhondo othi nantsi ifumanekile, kodwa singabazalwane siyakholwa sisindisiwe. Haleluya. Njani? Ecaweni size kwinkonzo yensindiso, inkonzo ephila ngendlela kaThixo. Haleluya. Lo mntu ulibeleyo bazalwane beyithathe ngempazamo, walibala ukuzoyiveza okanye uzothi nantsi ifoni ndiyibonile, makayibuyise egameni likaYesu. Haleluya. Haleluya. Sizofunda ke izwi likaThixo kwincwadi yonqulo. Ndicinga uba nguLeviticus kule Bhayibhile yokuqala. Chapter 19 verse 2. Ndisithi sathi ndiyaphuma ndiyothandaza and uThixo kunento umntu uThixo kuba nento ayibekayo uThixo emntwini ngamnye. Into nayona nto ingakwazi ukuphuhla ngenxa yesono esiphila kuye. Haleluya. UThixo wasidalela abazalwane ukuze senze intando yakhe, zange sidalela uba masiphile ngesono. Into nayo asikwazi ukuyenza intando kaThixo ngenxa yesono esilawula ezimpilweni zethu, esilawula ezingqondweni zethu. Kuthi ngexesha bafana wenza into elungileyo emehlweni kaThixo, avele uSathana eme athi ndikhona, awuzukwazi ukuyenza le nto. Haleluya. Vele uSathana awuzukwazi uyenza. Why ndingazukwazi uyenza? Ndisakrexeza kaloku. Ngoku ndizawuyenza kanjani into elungileyo sekukrexezikazi? Ndisesisifebe. Haleluya. Ndifuna ukunceda umntu, andikwazi unceda umntu ngoba ndisayintoni? Ndisesisifebe esikhulu, uJezebhele omdala. Sathana kaloku uyalivalela, wenzela le impumelelo uThixo afuna ukuyenza ingenzeki. Alibonke igama leNkosi Yesu. Ithi leNkosi, philani ngobungcwele, ngoba mna ndinguThixo ndinjani? Ndingcwele. Uma ungakwazi ukuphila ngobungcwele, ungenzambi ngendlela kaThixo, ungamoyiki uThixo, loo nto ithintela ukwenza kukaThixo kungabikho kwampumelelo kwakuwe, kwanenzala yakho nendlu yakho. Haleluya. Alibonke igama leNkosi Yesu. Bonke abantu bayalila xa kushunyayelwayo, kukhalinyelwa isono, ngenxeba kaloku abafuni ukuphila ntoni? Ubungcwele. Yintoni abantu abangafuni ukuphila ubungcwele? Abafuni ukwahlukana nesono. Ngoba ubungcwele abudibananga nesono. Uma uphila ubungcwele uyohlukana nesono, nasiphi na isono uyohlukana naso. Noma sikwenzela inzuzo engakanani, uthengisa ngomzimba wakho, ufumane imali ezinkulu, uthi uzakondla abantwana bakho, kodwa loo nto isisono phambi kukabani? KukaThixo. Hayi, siyasokola ekhaya, siyasokola, umama akasebenzi, umama mdala, okanye ndinabazali, ngcono ndithengise ngantoni? Ngomzimba, ukuze ndikhulise abantwana basekhaya. Bakhulisa kakubi, bafaka nje esiqalekisweni esinzima. Abantwana bakho ubakhulisa kakubi, ubakhulisa ngobubi, ngokuqala uyozoneka emadodeni ukuze indoda ikunikeze itshintshi. Uyokhulula, uyokhulisa abantwana ngetshintshi yesinene esinukayo esimdaka. Uyobhikika. Uvuyela amaplastiki eza nabantwana bakho, eza ngendlela uThixo angayifuni. Ingena eminyalweni njena kungoba siphumanga ehlabathini, sihambe emasikweni, senza zonke izinto ezenziwa ngabantu. Abantu bayoyika, hey my God, bayoyika abantu, bathi yo hayi, noba ndawuhlala ndodwa ezulwini. Uyohlala wedwa kanjani ezulwini? Uyobe yephi Yesu? Uyobe phi uThixo? Haleluya. Makuphilwe ngendlela uThixo afuna ngayo, Thixo akholiswa yiyo. Sikhona, silapha emhlabeni. Alibonke igama leNkosi Yesu. Senze ngokwemiyalelo kabani? EkaThixo. Haleluya. Cela sidlule. Ncwadi yamaHebhere chapter 12 verse number 14. Inkosi yomaliphulaphula ilizwi likaThixo, verse 14. Hlalani ngoxolo nabo bonke abantu, yibani nyulu, kuba ngaphandle kobunyulu akukho mntu uya kuyikholisa iNkosi. Ey, Nkosi uJesu. Ingase abantu babazi indlebe, bazalwane, yazi. Xa kuzothethwa ngezwi likaThixo, ungase umntu amcele uThixo, Thixo ndincede. Le nto uThixo azayithetha ndiyigcine, ndiyenze, ndiyifunde, ndiyive kakuhle. Ungalivi ilizwi likaThixo ngeendlebe ezinolunya. Ngoba izwi likaThixo lithi abanye baliphulaphula ngeendlebe ezinolunya. Zezi zibangela umntu ngosekeshunyayeziwe okanye efundisiwe ngenyaniso aphindele esonweni. Haleluya. Angenzi le nto uThixo ayifunayo, ngoba izwi lakhe uliphulaphule ngantoni? Ngeendlebe ezinolunya. Cela ungiphindele ma. Verse 14. Hlalani ngoxolo nabo bonke abantu, yibani nyulu, kuba ngaphandle kobunyulu akukho mntu uya kuyibona iNkosi. Ithi lenkosi masihlale ngobungcwele nabantu. Sibe noxolo, sihlale ngoxolo nabantu bonke. Awunachuku xa ukholwayo. Xa ukholwayo bazalwana uba indlela othetha ngayo uyazithoba, uba ngumntu ozithobayo. Oh Nkosi uYesu, mayibonge uNkosi Yesu. Uba ngumntu ozithobayo uphakathi kwabo bengakholwa, kodwa wena mawubonakale ungothobekileyo, ungumntu onoxolo, ungumntu obathandayo abantu, ngokuphila ngendlela kabani ekaThixo. Bonke abantu balinganise kwinto yonke oyenzayo, mabalingane. Alibonke igama lenkosi Yesu. Kungabikho ababhetele kwababona bebhetele, kube khona abajongela phantsi. Bonke ezinhliziyweni zethu. Alibonke igama lenkosi Yesu. Yiyo loo nto njalo kufundiswa ngoba abantu mabahlambulule, bakhuphe konke okusenhliziyweni usathane bekutyala, bakukhuphe. Alibonke igama lenkosi Yesu. Into yokuba simazihlale iintliziyo zethu zihlaziyekile ukuze siphile ngokungcwele. Haleluya. UThixo ke uhlala intliziyo eyihlaziya yena ngokwakhe, ngoba noba ngade wena ungafuni ukuyikhupha le nto isentliziyweni, kodwa isazela siyakuxelela uba le nto ilapha engaphakathi kuwe ayimele kuhlala apha kuwe. Thixo uyathetha nawe ngesazela, akuxelele uba awenzi kakuhle, into oyenzileyo ayifanelanga ukuyenziwa nguwe. Haleluya. Inhliziyo zenu mazihlaziyeke, niphile ngobungcwele, nenze intando kaThixo, nikholose ngokuthanda ngokuthandwa nguThixo. Alibonge igama lenkosi Yesu. Haleluya. Sigqithe. Ncwadi yabaThesalonika wokuqala chapter 3 verse number 13. Ngamana iNkosi inganomeleza ngoluthando, ukuze xa nimi phambi koThixo uYise nifunyanwe ninyulu, ningenabala ekufikeni kweNkosi uYesu, inabo bonke abo bamanywe nayo. Ithi le Nkosi senga uThixo ngamane esomeleza sihlale sikuye. Alibonge igama lenkosi Yesu. Ide ibuye inkosi sihleli simanyene noThixo. Alibonge igama lenkosi Yesu. Sihleli simanyene naye, sihleli sinxulumana naye uThixo. Asinokwazi bazalwana ukunxulumana noThixo sisazambathise ingubo yehlabathi. Alibonge igama lenkosi Yesu. Uma sizoxhulumana noThixo, sizomanyana noYesu, siyayincibilikisa ingubo yehlabathi, isono, okokutsho siyasisusa ezimpilweni zethu, siphile ngendlela uThixo afuna siphile ngayo, sibe ngabanyulu, sibe ngabenza intando kaThixo. Alibonge igama lenkosi Yesu. Haleluya. Siyayisusa ingubo yehlabathi. Haleluya. Kodwa sembathe ingubo yamazulu, ingubo yobuthixo. Alibonge igama lenkosi Yesu. Yoku Ncwadi yeLeviticus chapter 19 verse number 2. Imithetho ngemithetho. Yibani ngabantu abangcwele, kuba mna ndikhoyo Thixo wenu ndingcwele. Haleluya. Cela uthandaze uma umphambili. Baba, izwi lakho linguwe lona liyaphila. Oh Jesus. Lona likukuwe. Thixo wethu onamandla onke. Othi kulizwi lakho angeke samila ngasonga sodwa. Moyingcwele, nali izwi lakho ke Nkosi. Thetha ngomntwana wakho ke Nkosi uJesu phezu kwezethu intloko ngalo igama nangegunya kuYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Haleluya. Alibonge igama lenkosi Yesu. Ndiyambulisa umama umongameli, andibonanga egameni lenkosi Yesu. Amen. Izwi likaThixo ekuseni. Lithetha nathi bazalwane. Alibonge igama lenkosi Yesu. Ngakumbi thina sesithe sisindisiwe, sesithe siyamkhetha uYesu abe yinkosi nomsindisi wempilo yethu, angabi njengenkosi, angabi njengayo inkosi, kodwa abe yinkosi nomsindisi wempilo yethu. Alibonge igama lenkosi Yesu. Lithetha nathi ekuseni, lithi lenkosi, yibani ngcwele, yibani ngabantu abangcwele, kuba mna ndikhoyo Thixo wenu ndingcwele. Haleluya. UJehova eyingcwele ufuna ibandla elingcwele, ufuna abantu babe ngcwele phambi kwakhe. Haleluya. Ngakumbi nangakumbi abantu abeve kakuhle baliva izwi likaThixo, uThixo elithetha ngezikraka zakhe, okokuba abantu mababuye ezindleleni zabo, bebuyele kuye, bamnqule, benze intando yakhe. Uthi ke ngoku xa sele bebuyile bephambi kwakhe, uthi philani ngobungcwele, ngoba mna ndinguThixo ndingcwele. Haleluya. Siphila ngobungcwele ngoba uThixo enjani? Engcwele. Ithi lenkosi, thina senziwe safana ncakasana noThixo. Alibonge igama lenkosi Yesu. Ngoko njengoba uThixo esifanisa naye, de wathatha inxaxheba yoba makasilande ekulahlekeni kwethu, ngoko uThixo ulindele ukuze siphile ubungcwele njengoko sifana naye. Haleluya. Uma siphila ubungcwele bazalwane, into esiyicingayo sicinga ngendlela uThixo athanda ngayo. Alibonge igama lenkosi Yesu. Sicinga ngendlela uThixo athanda ngayo, izinto ezithandwa ngubani? NguThixo. Sizichaze izinto uThixo azithiyileyo, kodwa sifune izinto uThixo azithandayo ibe zizo esizilangazelelayo. Imimoya yethu neentliziyo zethu zilangazelele ukwenza izinto ezithandwa nguThixo, kwaneengqondo zethu zilangazelele ukucinga ngezinto ezithandwa nguThixo. Haleluya. Siyalangazelela, sifuna ukucinga ngendlela uThixo athanda ngayo, silangazelele ukwenza izinto uThixo azithandayo. Alibonge igama lenkosi Yesu. Inhliziyo yethu ihlala ilangazelela ukumkholisa uThixo, ngoba sifuna ntoni? Ubungcwele bukaThixo buvele ngathi, ngoba sithi abanyulwe ngegazi likaYesu, abahlanjwe ngegazi likaYesu, abaxolelwe izono. Andisayiva kakuhle le nto yoxolelo lwesono, okokuba lusidibanisa noThixo. Thixo akakwazi ukudibana nabantu abangekho nyulu, abangekho ngcwele. Akakwazi uThixo. phantsi kobuthixo, Thixo athi mandenze into afuna ndiyenze, kodwa isono sivele. Uzoyenza kanjani le nto ngoba ndisephile, ndisaphila nawe? Amen. Haleluya, haleluya. Andiyazi noba iyavakala na. Haleluya. Thixo uthi mandiyothandaza uSamuel emzini. UThixo uyabeka empilweni yakho, ufuna undisebenzisa uThixo, kodwa ngelishwa kukho esi sono, kukho eli gwada ndiliphathayo, kukho obu bufebe buthe nqa bundoyamileyo. UThixo anditshutshise, hamba hamba njengoSawule etshutshisa amabandla esathwakusa. Alibona igama lenkosi Yesu. Ndisithi sathi ndiyaphuma ndiyothandaza and uThixo kunento umntu, uThixo kuba nento ayibekayo uThixo emntwini ngamnye, into nayona nto ingakwazi ukuphuhla ngenxa yesono esiphila kuye. Haleluya. UThixo wasidalela, abazalwane, ukuze senze intando yakhe, zange sidalela uba masiphile ngesono. Into nayo asikwazi ukuyenza intando kaThixo ngenxa yesono esilawule ezimpilweni zethu, esilawule ezingqondweni zethu. Kuthi ngexesha bafana wenza into elungileyo emehlweni kaThixo, avele uSathana eme athi ndikhona, awuzukwazi ukuyenza le nto. Haleluya. Vele uSathana awuzukwazi uyenza. Why ndingazukwazi uyenza? Ndisakrexeza kaloku. Ngoku ndizawuyenza kanjani into elungileyo sekukrexezikazi, ndisesisifebe? Haleluya. Ndifuna ukunceda umntu, andikwazi ukunceda umntu ngoba ndiseyintoni? Ndisesisifebe esikhulu, uJezebhele omdala. Sathana kaloku uyandivalela, wenzela le impumelelo uThixo. Philani ngobungcwele. Alibonke igama lenkosi Yesu. Ndiyayithanda ke laa nto yoba umntu xa ephila ngobungcwele abonwe ehamba, abonwe noba uhleli phakathi kwabantu, abantwana abahleli phakathi kwakhe bambone ukuthi lo mntu ngumntu kaThixo okanye ngumntwana kaThixo, ngoba ungumntu othobekileyo, ungumntu obathobelayo abantu, uthobekile, nendlela athetha ngayo ibonakalisa intobeko. Loo nto ikwenza abantu bakuqaphele ukuba indlela ophila ngayo yindlela eyahlukileyo kubantu bonke abahlangana nabo. Aleluya. Dibana nomnye umama edolophini phaa kulaa dolophu, uza kum ke athethe ngento bezoyithetha, athi, "Oh hayi, ndiqonda uba kwaba bantu bonke balapha mandizothetha nawe, ndibone lo mama uthobekileyo." Ndithi, "Inoba bendenze ntoni kanene?" Ndaqonda uba hayi, mandize kuwe, uphantsi, uthe umama ophantsi, kodwa into ethetha uba andingulaa mntu. Alibonke igama lenkosi Yesu. Athethe ke le nto ezoyithetha, aqhubeleke nencoko. Alibonke igama lenkosi Yesu. Izwi likaThixo lithi yibani noxolo nabantu, nibe ngabathobekileyo, niphile ngobungcwele. Le nto mayibonakale, bazalwane, mayibonakale. Lithi izwi lenkosi singumbhalo ofundekayo. Abantu mabesijonga mabafunde kuthi ukuthi umuntu okholwayo uphila kanjani, umuntu okholwayo uhamba kanjani. Alibonke igama lenkosi Yesu. Yona nto bekuthethwa apha, kuthethwa ngonandatshaza abanxiba izigqebhezana eziveza imisintsila, kuba abo bantu ababonakalisi ukuthi bayakholwa, ababonakalisi indlela yabo imfiliba. Aleluya. Ento ezinqandwayo zinqandwa ngenxa yezwi likaThixo elithe philani ngobungcwele, nibe ngabathobekileyo, nibe ngabanesidima, nibe ngabanoxolo, nibe ngabanothando. Abantu abakwaziyo abantu ukusondela kubo, bakwazi ukuthetha nabo, neengxaki zabo bakwazi ukuzidiliza kubo. Xa ungunoqathiko oqathika ongoqathiko yiloo nto ayiyo, ngubani ozawukwazi uza kuwo ozodiliza ingxaki yakhe? Ekubona nje uba ungumlahlelwa ngaphandle, ungumntu ongenakwakha mntu. Xa ukholwa, abantu mabafunde ukuthi kukhona into endingayifumana phaa, ndingakhiwa phaya, ndingakheka phaa. Basondela kuwe ngenxa yoba bebona ukuthi kukhona into endingayifumana. Bazosondela kanjani emsinsini olunuka kangaka lo msinsini? Bazosondela kanjani? Yho, hayi bo. Hayi bawo. Xa unxibe esa skin jini, laa nto ndingayazi incamathelayo, ngubani ongasondela kuwe? Noba sendibethwa, ndibethwa phasi esitratweni ligeza, ndidibana nawe unxibe laa nto isisipitsipitsi, ungumntu ongutata okanye ungubhuti, andinokuba nobalekela kuwe, ngoba kaloku umntu ongubhuti nomntu ongutata unamandla, uzokwazi umoyisa lo undileqayo okanye undibethayo. Ayibogama lenkosi Yesu. Kodwa mandihlangana nawe ungumpiso, ungumpiso, andinokwazi ubalekela kuwe, ndizokoyika kowena, ngoba ulelinye igeza eliveza ubuze balo, kodwa lona linedigri yokwenza obu bugeza balo. Ufundele baba kasipitse abe ngumpiso ongakwazi nokuhamba, amathanga amincekile, unxiba ibhulukhwe kodwa lo mntu kodwa upitsekile, akakwazi kokuhamba. Andanoba kwenzeka ntoni, ingathi umntu ufakwe intona apha, into ilukuluku le nto, akakwazi ukuhamba, udima kunzima, ingathi ngulukuluku tata elimqhinileyo, andilibhulukhwe imqhinile imthambile, ingathi kwakunelukuluku elimbambileyo apha, kunzima mani noba ufuna ukukhangasa into engakhangaseki ngenxa yale bhulukhwe ayinxibileyo. Moya welukuluku. Hayi, bahamba silesa aba bantu, ukuhamba emva kwabo usuqonda uba yeyi uhamba kabuhlungu, ngoba ngafuneka uhambe wenjenje, ugobile ngathi ungakothi, ngoba ubathi amehlo ubona lo mntu uhamba kabuhlungu, ungama noba kutheni, and ukuhamba akahambi ngqawuse straight, ha-a, umane engazi uba ukuthini le nto, uyayazi uba iyampitsa kodwa uyayinxiba. Oh, Nkosi. Imkhamile, ukhamekile, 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 uthe bambekile. Uzikhame, iyazikhama. Aleluya. Bethe ngelukuluku. Yibani ngabantu abaphila ninoxolo, ninothando, ngoba ningabantu bobungcwele. Nifuze bani? Sifuze uThixo osidalileyo. Haleluya. Izinto zonke funeka esizenzayo sazi uba sizenza sifuze lo usidalileyo. Haleluya. Alibonge igama lenkosi Yesu. Iwesi ke thina sinyulele umnyulo kaThixo. Izinto ezininzi sizifunda pha kuye, ngoba mhlawumbi uzawuthanda umbona uThixo. Umuntu wasemhlabeni kaloku akazumbona uThixo. Haleluya. Jonga luphambi kwakho ke ngoku lo umenyulelweyo uThixo. Izinto azenzayo, alibonge igama lenkosi Yesu. Jonga apha kuye, ufunde apha kuye, izinto zonke zifunde kuye. Ungenzi noba. Haleluya. Cela udlule ma. Incwadi yama-Efese. Sifikele ku-16 xolo. Hlalani ngoxolo nabo bonke abantu. Yibani nyulu kuba ngaphandle kobunyulu akukho mntu uya kuyibona iNkosi. Lumkani kungabikho mntu uphulukana nalo ubabalo lukaThixo. Makungakhuli ingcambu yabubi inokuthi ibe netyhefu kwabaninzi. Lumkani kungathi kanti kukho umntu oliyilili okanye ophandla apha njengoEsawu. Kaloku yena waphulukana nobuzibulo bakhe ngenxa yokufa. Haleluya. Lumkani makungabikho ngcambu yasono phakathi kwenu. Alibonge igama leNkosi Yesu. Kunevesi ke elithi igwele elidala liyayonakalisa inhlama entsha. Amen. Ukuthi isono siyayonakalisa into kaThixo okanye umsebenzi kabani kaThixo. Alibonge igama leNkosi Yesu. Makungabikho ngcambu. Ngoba makanikwa imali ngumtsha yakhe, uqale wanikisa ngesinene sakhe, wanika isinene ukuze umtsha wakhe aphume into. Haleluya. Then aze namaplastic, uvuyela amaplastic, sizawutya kamandi intombi yam ifikile, ize neyogurt, iyogurt ezingcolileyo ezimdaka. Bubi buni abunibenzayo, kodwa nithi niyakholwa, kodwa sithi sisindisiwe, senza intando kaThixo, sihamba noThixo. Bakuphi akuhamba noThixo, usenza ububi uThixo angabufuniyo. Haleluya. Amen. Asidluleni manje. Incwadi yamaRoma chapter 12 verse number 1. Iyabo yoMkristu yanikhuthaza ngoko mawethu ngenxa yenceba kaThixo ukuba nizinikele nina ziqu nibe lidini eliphilayo elingcwele elikholekileyo kuThixo. Leyo ke indlela yenu efanelekileyo yokukhonza uThixo ngengqiqo. Uthi uPawulos uyasikhuthaza okokuba sinikele imizimba yethu ibe lidini elikholekileyo kuThixo. Okokutsha sizinikele ngokupheleleyo phaya kuThixo. Yonke kuthiwa ngesilungu in totality, ngokupheleleyo, sizinikele ngokupheleleyo, kungabikho ndawo esithi ngayo asizumnqula ngayo uThixo, kodwa sizinikela ngokupheleleyo sibe lidini elikholekileyo kuJehova. Alibonge igama leNkosi Yesu. Siyakhuthazwa bazalwane, sizoba lapha ukuze sikhuthazelwe ukwenza intando kaThixo ngokuzinikela ngokupheleleyo, sinqule uThixo ngokupheleleyo, silidini elikholekileyo kuThixo. Haleluya. Amen. Oh my God. Idini elipheleleyo, ngoku sizinikele ngokupheleleyo in totality. Inhliziyo iye kukulatyuza inhliziyo, kodwa le nhliziyo ifuna kwa uThixo, kodwa noba ifuna uThixo iyalatyuza, ikhangela izinto zasehlabathini, zonke izinto zesihoko iyazithatha iziqulathele kuyo. Alibonge igama leNkosi uYesu. Abukho ubungcwele uba inhliziyo yakhe iyalatyuza, ikhangela izinto ezibangela isono empilweni yakho. Izwi likaThixo lithi sinqula uThixo ngemizimba yethu, simnqule nangemizimba yethu, ngayo yonke into esinayo. Alibonge igama leNkosi Yesu. Haleluya. Khangela izinto ezisehlabathini uzirhalele zibe uba mayibe zezakho, kuzawuba njahlala phi ubungcwele ke ngoku? Ngoba uThixo uthe ihlabathi singalithandi kunye nezinto zalo. uYesu. So nathi masikholwa siyalichasa ihlabathi nezinto zalo. Loo madini enziwayo emakhaya siyawonyanya. Haleluya. Siyawonyanya amadini awenziwayo emakhaya, asiwarhaleli. Alibonke igama leNkosi Yesu, ngoba siphila ntoni? Ubungcwele. Izwi likaThixo lithe masibe ngabangcwele, imizimba yethu ibe ngcwele, nako konke sinako kube njani? Kube ngcwele. So asinako ukurhalela izinto uThixo azonyanyayo. Endaweni yesirhalela siyazonyanya, ngoba zonyanywa ngubani? NguThixo. Haleluya. Asizirhaleli bazalwane. Izinto ezenziwayo ezifemelini zethu ezingakholwayo asizirhaleli. Halibonke igama leNkosi yethu. Siyazichaza, siyazidika. Nje bake bathetha ngento enesiko uvele udikeke, udikwe, udikeke, udikwe. Ungarhaleli nokuhlangana nabo bantu bathetha ngaloo nto. Alibonke igama leNkosi Yesu. Haleluya. Yeba ma yebethuna mawaziwe ekhaya, mayikwazi ifemeli noma isempumalanga, kukhona ifemeli esempumalanga, mayikwazi ababaye wena ungumanyulwa kaThixo, ungumntwana kaThixo. Uma behlangana ngezinto zefemeli uThixo zithileyo, mazingabangakubani bakulibale, ibe ngathi awuphili ngokutheni uphilayo. Bakulibale, bakukhuphe ezinhliziyweni zabo nasezingqondweni zabo. Alibonke igama leNkosi Yesu. Mabakukhuphe. Uma bamane bakhumbula, ikhona into abantu ababakhumbule ngayo. Mhlawumbi xa basenza izinto zabo umane ufake isandla ephakatheni, uthi hayi, mandininike ndinincedise, noba mna andingeni nje kwezo zinto, kodwa mandikhuphe ndininike ndinincedise. Awukho ngcwele. Asincedise emadinini emakhaya, asincedise emasikweni emakhaya, sincedise emngcwabeni qha. Amen. Xa kungcwatywayo sathatha yonke ipokotho yakho nayo ungayokungcwaba ngayo. Xa kungcwatywayo wenza into efunwa ngubani? NguThixo. Alibonke igama leNkosi Yesu. Haleluya. Asincedisi emakhaya. Ungathi hayi, mna umntakatata uzawuthini, sesisele sobabini, uzawuthini, uzoncedwa ngubani ndikhona? Hayi, hey my God, akanguye, akasanguye awakowenu umehlele emasikweni enezithethe zakowabo. Alibonke igama leNkosi Yesu. Akanguye wasewakowenu. Haleluya. Yile nto ndithi mabakukhuphe, bangakubaleli efemelini, awungowakubo. Halibonke igama leNkosi. Wena ubalwa emazulwini, sazi ifemeli yakho yifemeli yaphi? Yamazulu. Alibonke igama leNkosi Yesu. Awunafemeli semhlabeni. Asinazihlobo bazalwane kweli lizwe. Izihlobo zethu ngaba sidla nabo intando kaThixo. Ngabo izihlobo zethu, ngabo abantu esizalwa nabo. Haleluya. Alibonke igama leNkosi uJesu. Izwi likaThixo lithi masibe ngcwele. Sothi uze sibe ngcwele, singadibani nehlabathi, singazenzi uThixo izinto athe masingazenzi. Alibonke igama leNkosi Yesu. Sizobe siphila ntoni? Siphila ubungcwele, senza nemifuno ngubani? Ifunwa nguThixo. Sesingena eminyalweni njena kungoba siphumanga ehlabathini. Sihambe emasikweni, senza zonke izinto ezenziwa ngabantu. Abantu bayoyika, hey my God, bayoyika abantu, bathi yo hayi, noba ndawuhlala ndodwa ezulwini. kaThixo. Alibonge igama lenkosi Yesu. Makungabikho ngcambu yasono phakathi kwenu, makungabikho kunuka kwesono phakathi kwenu. Nini bandla? Amen. Ibandla, makungabikho sono esinukwayo ebandleni. Alibonge igama lenkosi Yesu. Ngakumbi nangakumbi ibandla elifundiswa kangaka, elifundiswa umhla nezolo. Alibonge igama lenkosi Yesu. Ekungekho minye abantu bangafundiswayo ngendlela kaThixo, ngendlela yokuhlala kuThixo, ngendlela yokuhamba noThixo. Alibonge igama lenkosi Yesu. Lithi makungabikho ngcambu yasono phakathi kwenu, makungabikho mntu uliyilili. Haleluya. Oh, amayilili ayakuqula, ayakuqula amayilili, ngoba amayilili ngalangafuni inyaniso, ayadikwa inyaniso. Alibonge igama lenkosi Yesu. Athi akubona, heyi, siyatsho liyaduduma njalo esikhona endlini kaThixo, sinqula kuyaduduma, ziyatsho izambhokhwe, abone uba mandiphume ke ndiyoyiliza, ahambe aye kwamakhelwane, ayokhonza kwamakhelwane, azosibuyela nemikhuba yakwamakhelwane, azoyihlwayela apha endlini kaThixo. Uyazi mfazi, bendike ndayokhonza apha ebumelwaneni, hayi phayana ayikho lento yalapha. Soloko sashunyayezwa ngobufebe, soloko sashunyayezwa, sixelelwa ngobufebe, saxelelwa ngokuphothwa kwenene. Sibancinci kangaka, sizaba zayingxavula, saba zayintontoni kanjani? Phayana kushunyayelwa nje, kushunyayelwa nje, kuthiwa hayi zonke izinto ngamayilili ke lawo. Ahambe funda imikhuba yesihoko, azoyishumayeza ngaphakathi, shumayela apha ngaphakathi. Thina sikhupha amadimoni kaSathana, siwakhuphele esihogweni, yena uyawalanda esihogweni, uwabuyisa ngaphakathi. Imikhuba yesihoko, imikhuba yehlabathi, uyibuyisa ngaphakathi ngoba uliyilili, uphandla apha nguntshuntshuza, uyantshuntshuza, ukhangela ubufebe, abuye athi hayi pha akuthethanga bufebe, pha kulungile phaya. Uzokhupha abanye ngaphakathi, ubakhuphele esihogweni. Makungabikho mntu uliyilili ahamba enqula. Yabazalwane, unqulo lwethu alufani nonqulo lwehlabathi, alufani, lwahlukile. Uma uphuma apha usiya kwamakhelwane uyonqula khona, yazi ubuza ufike unqule ngendlela yehlabathi phayana, unganquli ngale ndlela uThixo athe makunqulwe ngayo. Haleluya. So fika phayana kunqulwa ngendlela ethile, pha ukhweshwa ngamanzi phambi kokungena emnyango, ukhweshwa ngamanzi, ufike wahlala esitulweni, ukhanyisiswe, kuthe khamisa, kugalela iqabaza emlonyeni. Yindlela abanqula ngayo. Nawe uzawukhamisa, ugalelwa amaqabaza emlonyeni, kanti awazi uba ufakwa ntoni, ufakwa amadimoni. Khamisa igazi likaYesu, gazi likaYesu, uyakhanyisiswa, uyakhanyisiswa. Wena ngoba uyimfungu mfungu, sitsamtsama, awazi noba kubethwa baphi, awazi kwazi likaThixo, uhamba ukhamisa, uvula umlomo ube sisanqanqa. Oh. Hamba ukhanyisiswa, heyi, ndiva andide ndiphile, ndiba ngathandazelwa. Ayi make, kuthiwa apha xa uthandazelweyo uyaphila, uyokhanyisiswa pha, uyawufaka amanzi pha, khanyisiswa emlonyeni, kuthiwa ligazi likaYesu, galela limchamo, ngumchamo kaloku, emichamo izofaka. Oh, ina. Kukho abantu abanqulayo, ndithi iindlela zonqula azifani, bazalwane. Abantu banqula ngeendlela zabo abathanda ngazo. Abanye noma beshumayela baphethe imikhamamfene, ngoba kaloku babakhuliswe ngemikhamamfene. Athi ngoba shumayelayo anyazi uba laa nto ndandikhuliswe ngayo ekhaya angeke ndiyeke, ndizawuhlala ndiyiphethe and ndizoyihlwayela. Emafutheni zolwandle ndizoyihlwayela, ndithi bazawuphila ngayo, ngoba abantu bathanda ukukholelwa nakweyiphini into. Ndithi uyawuphila ngale nto, kanti uphila igalelo lemikhama emfene. Halleluya! Kodwa sinqula uThixo ngendlela uThixo afuna unqulwa ngayo, indlela yokuphila ngobungcwele, siphile ngezwi likaThixo lodwa. Alibonge igama leNkosi Yesu, libe lilo elisifundisayo nelisikhokhelayo. Halleluya! Ufikile amandla ku-16. Lumkani kungathi kanti kukho umntu oliyilili okanye ophanda apha njengo-Esawu. Kaloku yena waphulukana nobuzibulo bakhe ngenxa yokudla. Waphulukana nobuzibulo bakhe uEsawu ngenxa yokudla, waphakuzela, wawutshona entabeni ephakuzela. Alibonke igama lenkosi Yesu. Kabuyayo ubuye elambile, awulambile. Umnina wakhe ufuna ukuthi makaphiwe ukudla kumnina wakhe, uthi umnina wakhe, "Ndinika ubuzibulo." Nawe uyaphakuzela, uhambe uyofuna izinto lengaphandle, sibuye awubuyayo awusayifumani ubuncwane bukaThixo, ngoba uquthe izinto zasehlabathini. Sathane ukuvalile, buye uSathana sekunxibise zonke izinto ezingcolileyo, sewungawusakwazi uma endaweni kaThixo ngenxa yokuyilili. Phulukane nesonka sakho ngexesha usayonqula kwela cala. UThixo intsikelelo yakhe ebeyizise kuwe, ufika ungekho, uyonqula ebumelwaneni. Xa ufikayo uThixo uyafika uzise intsikelelo yakho, dwe, awubethi ndawo. Haleluya! Cela sigqithe. Ncwadi yama-Efese chapter 4 verse number 23. Ubomi obusha kuKristu. Iinhliziyo zenu mazihlaziyeke ngokupheleleyo. Thathani isimo esitsha esidalwe safuza uThixo, esizibonakalisa ngobomi obumsulwa, obungcwele, obunyanisekileyo. Inhliziyo zenu mazihlaziyeke. Haleluya! Masihlale singabahlaziyekileyo ezinhliziyweni zethu, ukuthi njalo inhliziyo zethu masizikhuphele kubani? KuThixo. Njalo siyakhupha, sikhuphela inhliziyo zethu kuJehova, singaqulathi izinto ezingcolileyo ezinhliziyweni zethu. Izinto uThixo angazifuniyo sizigcine ezinhliziyweni zethu. Alibonke igama lenkosi Yesu. Yiyo loo nto njalo kufundiswa, ngoba abantu mabahlambulule, bakhuphe konke okusenhliziyweni uSathane bekutyala, bakukhuphe. Alibonke igama lenkosi Yesu. Lithi noma mazihlale inhliziyo zethu zihlaziyekile ukuze siphile ngobungcwele. Haleluya! UThixo ke ungenandoda, cetyiswa kanjani ngamadoda ungenandoda? Hayi, cetyiswa njani ungenandoda, ucetyiswe ngamadoda? Haleluya! Alibonke igama lenkosi uJesu. Uma icebo alifunayo lifuna umntu ontata, nangu utata umongameli. Dibana nenkokheli ayinyulelwe nguThixo, zonke izinto ezibhekiselele ebeni bakucetyiswe ngumntu osindoda, dibana notata. Ayikho enye into. Ungahambi uphincela amadoda, hambe waphincela, waphincela, ufuna amacebo kuwo. Cebo nini elifunayo? Cebo nini elifunayo? Lelo wenzani licebo ulifunayo? Lelo wenzani? Uza uyaphi ngalo? Uyaphi ngalo? Ngoba icebo zalifumana kwinkokheli ikusa kuThixo, alikusi kwenye indawo. Icebo azalifumana alifunayo kumntu wesilisa, yiya kwinkokheli, ngoba inkokheli izokunika icebo eliya kuThixo. Elicebo uzolifumana kwinkokheli leli liza kusa kumnikazi wakho, liza kusa kumnikazi wakho. Madoda, inamba yakho igcwale emadodeni. Wonke la madoda ananamba zakho, uyayiba kuthi Yho. Uzawuzenzani? Uzawuzenzani iinamba zakho? Bahamba bekhangela amacebo. Uzawuzenzani? Uzozenza nyhani? Uzozenza ntoni? Inkokheli. Inkokheli nantsiya, uzawuzenzani? Bagcwalisa inamba. Eish. Ewe, bakufika bazawawathaphela amadoda abantu. Hey. Ayigade ngela xesha kulelweyo, agade uba into lo mfazi ulele, WhatsApp, WhatsApp. Uyavuka ekuseni, unemessage, unemessage kagema. Le message kawayo. Yekawana ebusuku, ngexesha umafaka asindwe bubuthongo, diniwe umntakathixo, wesebenza imini yonke, diniwe ngokulele, kasugade ifane tsintsintsi mayizona imike. Hayi, mayizona imike, ikwazi uba uthetha izwi likaThixo, umele uThixo, mayingemi nayo, ayimelanga Thixo nje yona. Hallelujah. My God. Shumayela inyaniso, ungqine inyaniso, imizimba yenu mayithobele, mayithobele inyaniso. My God. Mayigone imizimba. Izwi likaThixo lithe onke amadolo ayakugoba egameni likaYesu, nenyama yonke iyakugoba egameni likaYesu. Mayingemi imithambo, mayigobe, igobe inyaniso, ngoba inyaniso iyaphilisa, inyaniso inikeza ubomi. Hallelujah. Ayigobe imithambo. Mayingafuni usibulala imithambo. Oh Jesus. Ngoba imithambo wemile isikhombe emangcwabeni ukuze siyozoneka, siyozoneka, sizoneke. Emva kokuzoneka sibheke emangcwabeni siyokufa. Oh. Ngegama likaYesu. Mayigobe imithambo, mayilulamele izwi likaThixo, makuthotyelwe uThixo, mayenze intando kaThixo. Imizimba yenu iqizeleleni, igobe, igobe lizwi likaThixo. Ngegama likaYesu. Iinyeke ezithwalwayo ngabazalwane bazithwaliswa kuba imithambo imile, ifuna ubufebe. Ngoko xa kuthethwa kuthiwa makahlukane nesono, kahlukane nobufebe, baqala iinyeke bazithwale, baqumbe, banyuse iinyeke. My God. Hallelujah. Lungisa ubuso bakho, ngoba silungiselela wena ubonane noThixo. Ungathwali inyeke, ayisusithwalela inyeke thina. Thina silwa noSathana, silwa noSathana kuba bonke. Uyithumele emangcwabeni. Uyingcwabile yakho indoda. Sukuhlukumeza. Hlukumeza abantu ngamadoda wabo. Uyasihlukumeza nathi ngoba sazi uba ungumzalwane, ungumfazi kaThixo. Asiyazi into oyileqayo emadodeni abantu. Ungalali nomjeki, kuyacaciswa mo. God. Jesus. Single parents. Omama babodwa. Omama babodwa. Uphila ngobungcwele. Awuthi xa ubona indoda, ubona indoda ingathi ngayo yakho. Ungathi ngasele ndoda isondele kum ibe yeyami. Ungayisondezi. Siyasondezwa mntakaMnantsika Tshabalala. Bayazisondeza ngentliziyo ayirhalele ayisondeze kuye ngoba kaloku sithi andinandoda Thixo nantsi le ndoda indifanele. Oh my God. Ngentliziyo. Babala nazo ngentliziyo. Single parent. Omama bangenamadoda. Mama yam uthafuna amadoda ngentliziyo zabo. Bayaloba. Oh, ngegama likaJesu. Bangabalobi. Bangabalobi. My Jesus. Awunayo indoda. Awunayo. Awunayo, awuzuba nayo ke. Xola. Namathela fana nqwakasana nomhlolokazi. Phila abababi uphilwe ngumhlolokazi ngoba utshatanga. Nabuzela utshatanga. Awutshatanga kaloku. Awunandoda. Awusatshatanga. Hallelujah. Yonela kukuba ngumama yedwa. Yonela. Yonela uhlale nabantwana bakho. Thanda abantwana bakho. Hlala nabo. Woneliseke kukuhlala kuThixo. Uhleli nabantwana bakho ubaqeqesha, uzobaqeqesha kakuhle kungekho mntu uphikisana naye. Uthi xa uthi abantwana mabanxibe kanjena, athi utata hayi yeka abantwana bam mabanxibe into abazithandayo, kodwa wena usentsikelelweni usethamsanqeni loba uzawulawula. Uthi bantwana bam ndiphila ngoThixo, ndinikhulisa ngoThixo, philani ngale ndlela uThixo athi masiphile ngayo. Philani ngale ndlela. Haleluya. Yeka amadoda abantu. Ufuna ukucetyiswa ngamadoda abantu. Moya thini? Wafuna ukucetyiswa ngamadoda. Ungenandoda. Cetyiswa kanjani ngamadoda ungenandoda? Hayi, cetyiswa njani? Ungenandoda, ucetyiswe ngamadoda. Haleluya. Alibonge igama lenkosi uJesu. Uma icebo alifunayo lifuna umntantata, nangu utata umongameli. Dibana nenkokheli alinyulelwe nguThixo zonke izinto ezibhekiselele emelwe kucetyiswe ngumntu osindoda. Haleluya. Halibonke igama lenkosi Yesu. Dibana nomshumayeli esingcwabeni. Hey, kusemaziyonini ke apho ngcwaba amaziyoni. Hayi bulali. Thixo ke yazi unikeza obunye ubulumko pha. Njengoba ndifika kakumosa andizuba nanto yakwenza neprogram emngcwabeni. Kukhona ke phaya kulaa program indawo ekuthiwa umhambi. Uyandinceda ke uThixo. Xa kukhona loo ndawo eprogramini kufakiwe lapha kwezaa zithethi kuthiwe umhambi, isithethi sabahambi, ndivele ndibe ngumhambi, nditsho ndiveze icebo likaThixo. Nceda ngaloo ndlela uThixo phaa kwezaa zincwadi, ndiliveze icebo likaThixo. Kwesinye isingcwabo ke kuyanconywa, ngcwaba amaziyoni, ashumayele umshumayeli, ndiqonda uba yazi ke uva xa uzoshunyayela, uqonda uba udawu ngoba akho nto uzoyiva. Hayi ke, ashumayela vule, yho, wasuka wandichukumisa, washumayela wandichukumisa into nayo. Ngoku futhi ndidawuni nyhani ke ngoba zawushumayela, sathethayo unecamago umntu wasemhlabeni ke nyhani, ndiqonda uba wakho kwanto uzayiva. Wase wathetha izinto zikaThixo. Xa kegqiba uthi ukuba kukho umntu onombuzo andichwethe. Ndathi, oh Nkosi, nalithuba, nalithuba nyhani ke. Siphume ententeni, kakuphunywayo baye kuyo tata, bamxhawula kootata belali, bamxhawula. Nam ndisondele, ndithi, hayi, uyalibeka nceku izwi likaThixo, kodwa ndinento eyodwa. Yintoni le uyinxibileyo? Thetha izinto zikaThixo ngendlela eyodwa, abantu basikelelekile nyhani ke, bazootata besikelelekile, kodwa yintoni le uyinxibileyo? Uzowuthini unxiba into yezinyanya kodwa uphinde uthethe kangaka ngoThixo? Uthi xa kandiphendula, hayi kaloku ngabazali abandifaka le nto. Yabona le ntsimbi yecamagu mos, iyaqhawuka lapho, iyaqhawuka lapho. Umdala lo mntu, ndixake ngoba hayi bo, ewe, wayifakwa ngabazali engekakholwa, but ngoku uyakholwa and le nto oko wayeyifakiwe zange yaqhawuka. Ndibe naloo mbuzo, athi, hayi, ndizayikhulula le nto lethi ndiphume phantsi kwabazali, isendifumene inxiwa, ndizawuzakhela, ndizawukhaphayana, then ndiphume in totality kubo, ndizayiqhawula. Ndithi, mzalwana, awukwazi ushumayela into ezingaka, into ezinkulu kangaka, kodwa usenale nto. Qhawula le nto, khulula le nto. Aleluya. Thixo unike eso sibindi ke sokuba ndingayoyiki indoda ethetha ngezwi likaThixo kodwa inezinto uThixo azichasileyo ezibonakalayo. Tata, uyabona nto ndifuna kuthiwa ungathetha, uthethe ngoThixo, ubaqhatha abantu, ube ungenayo uThixo wena, kodwa makungade kubonakale uba awunaye uThixo, ube nekhathi, ube nemifrerho entloko, ezanwele zikaNebukadnezari, kodwa uzophinda uthethe ngoThixo. Ndiza kuyeka mna uthethe phaa okanye uhlale phaa naba bantu bangabefundisi. Xa kuphuma umngcwabo, ndisondele, ndibuze impilo. Ungathi ukhangele kuphethe iBhayibhile nje, uyiphethe le Bhayibhile, kodwa ndibona intloko yakho ichasene nokuthethwe yile Bhayibhile. Yenzeka kanjani loo nto? Uzawuthetha amaswayiswayi kaloku mama, ndithethele amaswayiswayi, into engavakaliyo. Andixelele uba ewe, ndiyayazi loo nto, kodwa amaswayiswayi ndingaweva uba kodwa kwathini. Ndizawubachona ngolo hlobo, ndizawumane ndibaxelela noba abayamkelanga, kodwa ndizawube ndibaxelelwa uThixo akamelani nale nto, akayifuni le nto. Uba uyayenza le nto, yenze, ungathethi ngabani? NgoThixo. Ungazixubi nabantu abathetha ngabani? NgoThixo, ngoba wena yakho inkangeleko ayikhombi izulu, ikhomba ntoni? Isihogo. Amen. Haleluya. Ufundile u-23, mama. Ucela uchapter 1 verse 4. SikumaThesalonika chapter Oh, uma-Efese u-13. Thessalonika wokuqala chapter 3 verse number 13. Ngamana iNkosi inganomeleza ngoluthando ukuze xa nimi phambi koThixo uYise. Manifunyanwe ninyulu, nisikungekho isiphako phambi kukaYesu. Alibonge igama lenkosi Yesu. Makungathi ngoxesha ukuthi uyakholwa, kodwa izinto ezibonakala kuwe okanye izinto ozenzayo azikhombi kukholwa. Alibonge igama lenkosi Yesu. Zizikhalaza ntoni emva kwakho, kodwa uyakholwa. Ithi lenkosi phambi kwenkosi makungabikho siphako, kungabikho sikhalo, uYesu angabi nasikrokro komi phambi kwakhe. Kanti nathi komi phambi kwethu masingabi nasikrokro, kodwa sikwazi uthe ukhona, sikwazi usindisiwe, kodwa kube khona izinto ezisikrokisayo, nonke indlela zakho ingathi azisikholisi. Amen. Indlela zakho singathi zitheni? Azisikholisi. Ubuyashumayela mntakamshosho, ishumayela ivangeli ime ithi poqo, ibe yodwa, uyimise yodwa, ungayixubi. Ayixutywa into kaThixo. Uyithetha, uyithethe iyodwa, futhi uyithetha nje, uyithetha uyimele, uyimele ngenyaniso, usenyanisweni. Ungabuyi into uyithatha inyaniso usenyanisweni, ungayivukeli inyaniso. Hayi, awuyivukeli. Uthi hayi, ndixelela nje abantu uba mabaye esihogweni, belento ezulwini, mna andizuyaphi, andizuyazulwini. Ubakhokhela kanjani abantu? Uthi mabayephi bona? Xa ubakhokhela ngalo bantu, ubakhokhelela enyanisweni, nawe usenini? Usenyanisweni. Ubakhokhela ukhululekile, ukuze nabo bakhululeke. Bakhululekile, ukhululekile esonweni, nabo mabakhululeke phi? Esonweni. Hallelujah. Uyashumayela ngapha, umisa imayikhi ngapha. Jesus. Uyashumayela, imayikhi imile, amantombazana amane kuwinkela, abafazi bamane bekuwinkela, kodwa uyashumayela, umise nemayikhi. Bayayazi uba uphuma kwakho uyadovuza, uyabadovuza. Awuthethi le nto uyithethayo, ayinjalongo ivangeli kaKristu Yesu, uyishumayela ngobungcwele. Imayikhi iyazola, izolela inyaniso, izolela uThixo. Hallelujah. Bayizona imayikhi, uyagema, uyakhwexisa, khwexisa. Jesus. Uthethani gema noMadiba? Lodiba uthethani naye? Udiba unomfazi wakhe. Into ofuna ukuyithetha noDiba, dibana noManyawuza, uyithethe kuManyawuza, uManyawuza azoyidlulisa kuDiba. Lula. Ayilula kanjani? Mandibe nenamba kamakoti. Xa ndifuna uthetha ngawe, funa imessage, dlulisa imessage. Ma atshabalala mamthembu, ndifuna inamba yomyeni wakho mntanam, bendifuna uthetha naye. Nantsi into ebendizayithetha naye matshabalala, matshabalala, yilena nalena nalena into nayo. Inamba yakhe iphumile kum okanye andinayo. Nantsi into ebendizayithetha notata uTshabalala mntanam, bendizawuthi kuye ndifuna ndenzele u-one no-two, andikwazi ukufika kulaa ndawo, ngoko yena ungumntu okhawulezayo, makandenzele andincede. Qala kumfazi. Sibiza amadoda bamanje. Besifuna utata uzamenza ntoni? Sibiza amadoda. Utata ngowam mna, uthi ndilotyolweyo, ungenaphi wena kuye? kaIsake, kuthiwe ngoku oodadewenu mabaphume kuwe. Bonke mabaphume kuwe. Xa befuna into mabaye kubani? Kumakoti. Baye yonke into abayifunayo mabaye kubani? Kumakoti. Bathethe nomakoti. Umakoti uzoxoxa nawe. Really laa mfana wavele watsho phaa ekhaya, sesihleli phaa ekhaya, wathi nivile ke kuthiwe into umntu ofuna into kum nakumntu uzothetha naye. Yonke ke basifuna into sivaya Otis. Siya kukoti koti mntanam. Unyana bendifuna athi. Intle nje. Ilula. Lula ixabanisi. Inoxolo, inothando. Inika ipeace. Hayi, makungaphincelwa abantu. Mabangaphincelwa. Hallelujah. Amen. Mabangaphincelwa abantu. Banabantu babo. UThixo athe bangabancedisi. So uyakuncedisa. Ncedisi bendifuna inkosi yakho indenzele leya naleya. Bendifuna ukuthi kuyo. Hallelujah. Amen. Alibonge igama lenkosi Yesu. Fana nenkokheli le ibiswe nguThixo. Hey, kuyadelela. Abantu bavela bathatha inamba. Bafone. Ba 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 ba. Baphelelwe zinhloni. Amagqwirha ke lawo. Inhloni ziphelile. Ngamagqwirha. Ngoba ezinto abazibhebhezayo kwinkokheli bafuna uba bayibhubhe imithambo ibe nestress. Ndibambe umama ngabe sekexakene nomyeni wakhe, umyeni wakhe akamandanga, uthe ntli sistress ngenxa yefowuni. Kanti uba le ngxaki endinayo izandibhebhezisa bhebhebhebhebhe, bendivele ndathatha ifowuni kaManyawuza ndafowuna, mama, nantsi ingxaki, nantsi ingxaki, nantsi ingxaki, nantsi ingxaki. Ndithi mandiyiqale apha kuwe, undidlulisele kutata. Uzoyithatha umama ingxaki yam ayise kutata, uzoqala athethe nam ngoba naye uyinkokheli and une-counseling. Uba ingxaki yam ifuna ndikhansele, uzawundikhansela kwamna, andikhansele kwayena, andikhansele. Athi ayidlulisa kutata, ebeseke wathini? Wathi phaya. Iya kutata, abeduma undixaka ukuthetha nam, uyayisa kutata, saza igcina uMafaka ubuye ngoba naye uyayazi uba ifanele inkokheli. Uzayithumela kwinkokheli, sekekethe wandithi, wandehlisa umoya. Fike kutata. Tata, ungumntu onenkathalo. Yho. Tata Mongameli. Umnyulwa. Ungumntu onenkathalo. Thatha ifowuni yakhe. Le nto ikagqiba ufonelwa nje. 1 2 4, thatha ifowuni yakhe. Mama, unjani, uphilile? Ndithi makhe ndisabele, ndiva umama esithi. Ndithi makhe ndisabele, khe ndiva apha kuwe. Utsho ke ngoku udwekeshe. Sizawuthi simbamba nonke istress, abe sekeyivile utata, uThixo sekemncedile. Istress singamxinzeleli. Ngoba xa ndizale nayo kum, ndiza nayo mna ngokwam kuye. Iza izimbokotho ezizawufika zimxinzelele. Aqawe nakukulala, aqawe nakukuthini. Alibonge igama lenkosi Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Hayi. Amen. Silungisa, sizama impilo yobungcwele, senza imzama ubomi bokuphila ngobungcwele. Halibonke igama lenkosi Yesu. Yonke into mayenziwe ngocwangco, ucwangco oluvela kubani? KuThixo. Sinobulumko. UThixo kaloku kasisindisiwe usinikeza ubulumko, lide lithi izwi lenkosi siyongezelelwa ingqondo phezu kwengqondo uThixo wesidale nayo, aphinde uThixo ayongezelele, asinikeze ubulumko phezu kobulumko. Haleluya. Singavuthuzi nje kanti sihambe emasimini sigavuze embetheni, kodwa sinenkokheli uThixo yonyulileyo ngokuyithemba ukuthi izosifundisa ngokucoselelekileyo ukuze sibe ngabafundisekileyo, senze izinto ngendlela uThixo akholiswa yiyo. Haleluya. Ikhona le ncwadi ingama-Efeso chapter 1 verse 4. Ndalobe siyifundile na? Ama-Efeso chapter 1 verse 4. UThixo wasinyula ngoKristu kwangaphambi kokusekwa kwehlabathi ukuze sibe ngabantu bakhe abangenasiphako ngenxa yothando. Sanyulwa ngaphambi kokusekwa kwehlabathi ukuze thina sibe ngabantu bakhe. Alibonke igama lenkosi Yesu. Abanyulu abangenasiphako. Lide lithe elinye ivesi sibe ngabantu bakhe nakasana. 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 What is ngokupheleleyo. Abanyulu, alibonke igama lenkosi Yesu. Sibe ngabantu bakhe ncakasana, abanyulu, alibonke igama lenkosi Yesu. Haleluya. Wasenyula lingekasekwa ihlabathi okokuba sibe ngabantu bakhe ncakasana, abathembekileyo, abanyulu phambi kobuso bakhe. Haleluya. So sifundisiwe imanje lento uThixo uyithethile waze wasinyulela umnyulwa ozosihlalisa phansi asifundise. Oh my God, asifundise ezi zinto sizazi. Alibonke igama lenkosi Yesu. Niyazi kwendawo abantu babalekela kuzo, bafune ukuqula kuzo, ezi zinto azifundiswa. Kuyabhabhazelwa nje, kuyabhabhazelwa umlilo wendiza, akwaziwa nto ngokholo. Abantu abazinziswa phansi bafundiswe, bahlaliswe phansi bafundiswe oba uThixo uthanda ntoni, zeziphi into uThixo afuna sizenze, zeziphi izinto indlela uThixo afuna siphile ngazo ukuze thina sibe ngabakhe ncakasana. Abahlaliswa phansi abantu, kuvuyelwa nje abantu babegcwele eholweni, iholo ligcwala, kuyabhabhazelwa qha, kuyabhabhazelwa, imfundiso ayikho. Haleluya. Kodwa thina sinethamsanqa lokuThixo usinyulele oyena mntu uzosikhasa phansi asifundise osentliziyweni kaThixo, ngoba umuntu ofundisa inyaniso ngumuntu osentliziyweni kabani? KaThixo, owenza le nto ifunwa ngubani? NguThixo. Haleluya. Asidlule. Incwadi kaTito chapter 1 verse number 15. Yonke into inyulu kwabanyulu, kodwa ke akukho nto inyulu kwabangqondo zingcolileyo bengakholwa. Inyulu yonke into kwabanyulu. Kwabantu abanjani? Abantu abazihluzayo izinto, abazihluzayo uba lena ayindifanelanga ngoba mna ndingonjani? Ndingonyulu. Ithi ngabathela abangqondo singcolileyo, mama. Yonke into inyulu kwabanyulu, kodwa ke akukho nto inyulu kwabangqondo zingcolileyo bengakholwa. Kwabangqondo zimdaka ezinyukunyuku akukho nto bayihluzayo, abahluzi nto. Haleluya. Zonke izinto bazibona zinjani? Zilungile. Zonke izinto bazibona zibafanele ngoba abahluzi kwanto, iingqondo. Izinto ezimdaka zazi kakuhle ingqondo yakho ingcolile. Imdaka and ifuzile umnikazi okubangileyo. Lokubangayo uSathane. Ufuza yena, ulandele yena, alibonge igama lenkosi Yesu. Hallelujah. Gqitha mama. Tito chapter 2 verse number 11. Kaloku uThixo usibonakalisile isisa sakhe ukuze asindise lonke uluntu. Ngaso safundiswa ukuzilumka kwizinto ezisahlukanisa noThixo nakwiminqweno emibi. UThixo usibonakalisile isisa sakhe kulo lonke uluntu. Bonke abantu uThixo uyivezile inceba yakhe, alibonge igama lenkosi Yesu. Okokuba abantu mabahlukane nobubi, uThixo ebonakalisa inceba yakhe. Okokuba abantu bahlukane nobubi ngokuzisa unyana wakhe ukuze azobethelelwa emnqamlezweni. Bahlukane abantu nokwenza intsomi, kodwa baphulaphule ukuthetha kukaThixo, bafune izinto ezithethwa ngani nguThixo. Alibonge igama lenkosi Yesu. Ebebonakalisa isisa sakhe uJehova, ebonakalisa inceba. Kuyinceba bazalwane ukufumana le insindiso le siphila kuyo, le siyifundiswayo. Alibonge igama lenkosi Yesu. Sazi uma ufundiswe apha ekhaya ufumene inceba, ufumene imfundiso yesisa. Ngoba asingabo bonke abayithethayo le nyaniso, abayithethi bonke le nyaniso. Alibonge igama lenkosi Yesu. Haleluya. Yiyo loo nto uva abantu besithi hayi apha kusejele, kuba apha uthetha inyaniso. And xa uphuma apha ejele ngaphandle awusoze uyifumane inyaniso, akukho nceba ngamanye amagama. Hayi, nyandiva bazalwane, ndithi xa uphuma apha kweli ibandla usiya ngaphandle, uya apho kungekho nceba, ayikho inceba kabani kaThixo. Mawuphume kweli bandla sozibona inceba kaThixo, ngoba kuloo ndawo uya kuyo awuzuxelelwa okokuba yohlukana nesono. UThixo akayifuni le nto uyenzayo, le mikhwa uyenzayo, ayikho inceba phaa. Bonke baphethe izembe lokukutshabalalisa, baphethe izabham zokukubulala, uyotshona esihogweni bonke. Ewe kaloku sisibhamu sabo eso, sibhamu sabo bakudubula ngaso, bakulala uyotshona esihogweni, bakuthwalisa amafukufuku, uhambe emva kwamafukufuku uyolalwa. Ewe, uthenga amafukufuku nge-3000. Ewe, amafukufuku ahamba kwa-3000, 10,000, 5000. Ezaa nto ezinukayo ziduri tata. Uxolela umntu ungatyi, abe ligondo, angatyi apha esuswini, ethwele la mafukufuku. Uyatshatyalaliswa tata kobu bomi bukhoyo. Phuma ke wena apha uye entshabalalweni phaa, uyotshabalala, tshabalalise le nto uThixo akunikeze yona, uyoyitshabalalisa ingabonakali into uThixo akunike yona, akunikeze yona. Uyotyutywana, uyothenga zii-curry packs ezininzi, ungene eShoprite cinga umntu uyothenga ukutya, kanti uyobuya ngenqwaba yotywala, inqwaba yotywala. Ezintokazi zizeleyo zithatha igranti yabantwana, ziyongena nayo ebharini, igranti yabantwana, bagrosala utywala. Umntwana uhamba ngempundu, umntwana ukweba umlomo, ulambile esuswini, akho nto ityayo. Unini ubuye ephethe curry pack, uphethe igrosari yotywala. Akukho nceba, phuma. Ibrat uyayifela, bebethi ibrat. Abayixuba abantwana abangamantombazana, kuthiwa kwakuthiwa kuyaxuba, manje ndibona ootata bele bexuba bedibanisa. Hayi tata, bathatha ibhokhwe bathi uyaphetha khaliphe, uphethe igrosari yotywala. Akukho nceba, phuma kule nto sikuyo uye ngaphandle apha kungekho nceba. Bantwana baneentloko ezinkulu, abadli, unina utsho umlomo butywala, umlomo utshile. Ibrat uyayifela, bebethi ibrat. Abayixuba abantwana abangamantombazana, kuthiwa kwakuthiwa kuyaxuba, manje ndibona ootata bele bexuba bedibanisa. Hayi tata, bathatha ibhokhwe, bathi ibhokhwe leyo yentombi. Old Mutual, i-Old Old Brat. Seli kaloku. I-Old Brat le bayigalela ihlaza. Ayibhongoze amantombazana tata awesi kunabantu abangootata okanye nootata, bawesi abantwana abangamantombazana, bawesi yintshabalalo yodwa. Ngabona basala kakhulu mama, basala kakhulu futhi basalele enkanini, basile, abagezi, bahlazukile ubuso bupha. Abanantloni. Ina Nkosi. Uthetheni into ngentloni, basile. Indlela abathetha ngayo bakhathalelana nobungane nobungakanani kuba banexesha labo, ixesha lentshabalalo ezi sikulo, lixesha lentshabalalo. Yabona ngoku batshabalala bephila, batshabalala bephila. Umntu yena uthi udla ubomi kanti utshabalele, uphelile ngaye. Aba begranti bazalela imali kaloku, bazalela uba mabazosela. Ewe mama, bazalela usela. Aba bantwana banexesha labo. Oh. Bawumnika ugogo umntwana. Omnye woyena wabhubhuniwe, woyena intombazana ibinxilile. Thole kunzima gogo. Sebitwala ishiya umntwana odisabled, imshiya phaa ekhaya, unabantwana newalakahla labantwana, ibe ngulo udisabled, utyutywala yonke into egranti, ityutywala, ikhaya lingumgquba, usemgqubeni sokungakholwa, sokungazali noThixo, sokungathobeli uThixo. Abantu bona bayibona njengabantu, abantu yazi ungayijonga sisibetho, yintshabalalo. Abantu basentshabalalweni, abantu abaziqondi babasentshabalalweni. Vuma ke wena intombi yakho ihambe iyozoneka, ibuye igrosa lamabhiya, ifake eso siqalekiso phaya kwakho, kube sesibayeni phaa kwakho, emgqubeni uselelwa phaa kwakho, ngoba ufuna uthobela ntoni? Izwi likaThixo. Awufuni ukwenza le nto ithethwe ngubani? NguThixo. Kukhona ivesi ke bendithe gqinana ebendiyibonile ebendithetha ngoba My God. abantwana mabahloniphe abazali. Nto ndaqonda ndonqena ulilala umama uke wane-question mark pha kulaa nto, kulaa kwelaa vesi ithi bantwana bathobelile abazali. Laa question mark ke ngoku iphaa kulaa ndawo ithi nani bazali sunubacaphukisa abantwana, kodwa ifuna ixesha, mandingayingeni kuyo. Alibogama lenkosi Yesu, haleluya. Idinga ixesha eneneni ke, kunjalo, kunjalo, masiyema. Ncwadi kaTito chapter 2. Yinceba kaSomandla okwezi zinto uThixo makazityhile ukuze thina singangeni kuzo. Alibonge igama leNkosi Yesu. Amen. Yabona xa izwi likaThixo lisithi abazali mabaqeqeshe abantwana, alibonge igama leNkosi Yesu, babafundise ngoThixo ukuze aba bantwana bamoyike uThixo, bamhloniphe uThixo, bangangeni kule ntshabalalo bangene kuyo. Alibonge igama leNkosi Yesu. Yile nto sithandayo sithi intombi yakho mayiyeke uyothengisa ngamathanga, ibuye negrosari, wonwabele legrosari, ngoba sifuna kubuyelwe kubabalo lukaThixo. Isisa sikaThixo sihlale endlini yakho nasebantwaneni bakho. Alibonge igama leNkosi Yesu. Asinde kulo mkhuba wotywala, agrosale utywala, nishele nilophe endlini, kodwa yena bengunontshintshi azintshintshe ngotywala. Abakuxuxuzela abantwana. Hey Nkosi Yo, yami. yebo ngcwele. Xuxuza, xuxuza, xuxuza abantwana. Hey Nkosi. Agqiba athathe negranti yabo abantwana, ayitye utywala, ayisele utywala. Abuye ezojamela wena. Afune le mali yakho. Bagrosana ngale mali yakho, athi kudliwe le mali yakho. Phofu nale grosana akafuni nagrosana, ufuna umnike le mali ayoyitya nomtsha wakhe. Le yakho le grosana, le yakho yendoda, funa wena thatha le mali yakho yendoda uyinikeze yena ayoyisela nomtsha wakhe. Hayi, mna ndithetha into elayo, ndithetha into eyenzekayo. Injalo, ndithetha into eyenzekayo. Jamela intombazana, ijamela unina phaa, iyamngxamela, iyamngxamela, uyamshawuta umama, unje kumama, unje kumama, watsha, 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 watsha. Sumshawuta, sumshawuta, nokunjalo sumshawuta, thethela phantsi naye. Sumshawuta. Mama ulahle igrosari, mama wanje, mama wanje. Ingxaki akafuni ukumnika imali, ufuna unika imali. Ngoku uyamshawuta. Mama uyayilahla igrosari, ke ndithe usilahle igrosari, yenze uyamshawuta, mama uyamshawuta. No, ingxaki ufuna imali ayothenga ntoni? Utywala. Nanku uyagoduka. Hey Nkosi yami. Mama ufuna imali yokukhwela. Uthi mama ke sizawukhwela sobabini sizawubhatala. Ndinike imali mama, mna ndingathi ngoku. Ufuna unxila. Ajijile lo mama, angafuni, akafuni ngoba uyayazi uyoyisela. Ajijile lo mama, ajijile. Asuke adikwe lo mama ngoba uyamshawuta. Udikiwe, udikwe nyhani. Akhuphe i-50 rand amnike. Yo, mali yokugqibela. Yi-50 rand kuye ezilalini. Uyayijonga ithi, wasuke wayithatha, angayithathi, ayibeke lo mama apha cankwakhe. Ayithathe apha cankwakhe, iphose phantsi. Ayijule phaa phantsi. Ekhona edolophini kuyaphithizela. Omnye uzawubona nantsi imali itshone iphantsi, achole. Andimazi uba wayithatha kakuningi. Wayithatha. Uhamba nomfana. Le ntombazana ihamba nomfana apha phambi komama. Nomfana ku-wheelchair. Ufuna ukuyisela naye. Bangqumshelane, bayangqumshela, bayangqumshela. Lo mfana uthi kulo ntombazana, uthi kulo mama, awufuni uthenga, ufuna uthenga ukutya ngoku ulambile. Ulambile, utheni ungathenganga ukudla? Ungxamela lo mama uba makathenge ukutya, athenge ukutya atye. Xa kethenga ukutya ube uyazi uba uzawuthengela nenkazana le yakhe. Lo mama athenge ukutya, athengele le nkazana yakhe ayondle, ayitye, ayitye apha edolophini. Aphinde kwakhona ayinike imali. Awufuni ngemali, uligqolo, noba sowurholile, imali awufuni ngayo. Abantwana esibazeleyo. Abantwana esibazeleyo. Sengase noba uyayenza loo nto, kodwa mawumqale ngezwi likaThixo, umfundise izwi likaThixo, umqeqeshe ngezwi likaThixo, umkhalimele ngezwi likaThixo. Alibonge igama leNkosi Yesu. Aze adlule apho, kodwa wena ubuthethile ngezwi likabani? LikaThixo. Adlule apho, kuba uyadlula. Ayofelazi. Awubuya ungenatyala wena. Ilizwi likaThixo utheni ulithethile kuye, umqeqeshile ngezwi likaThixo. Bazalwane, le mizekelo indithethayo ndiyithethela ukuthi silapha endlini kaThixo thina siyakholwa. At least abethu abantwana uThixo makasincede sibaqeqeshe ngezwi lakhe, sibafundise ngale ndlela inkokheli sifundise ngayo. Aba bantwana bethu masibakhulise kanjani, izinto zethu masizenze kanjani, ngoba sifuna ntoni? Ubungcwele. Loo nto iyawusinceda. Oh Nkosi yezulu, lithi lenkosi, ukuba nina nithe nayithobela le miyalelo, niyawuzibamba iintliziyo zabantwana benu. Iintliziyo zabo ziyawubanjwa nguThixo, noba sezilatyuza sifuna ukwenza ngendlela abathanda ngayo, kodwa ngenxa yoba sibafundise intando kaThixo, sibafundisa ngezwi likaThixo, sibathethela ngezwi likaThixo, uThixo uyawuzibamba iintliziyo zabo. Oh my Jesus. Ngoba bangangakholwa, kodwa babambeke inhliziyo, bakwazi ubungumzali, uyabazala, bakuthobele njengomzali wabo. Alibonge igama leNkosi Yesu. Haleluya. Asigqibezele manje. Umzali uyabazala, bakuthobele njengomzali wabo. Alibonge igama leNkosi Yesu. Haleluya. Asigqibezele manje. Incwadi yakaPetros wokuqala chapter 1 verse number 15. Ziphatheni ngokwemilomo yakwaThixo verse 15. Into yonke yibani ngcwele, kaloku uThixo onibizileyo ungcwele. Ithi lenkosi, kwinto yonke yibani ngcwele, ngoba lo unibizileyo ungcwele. Alibonge igama lenkosi Yesu. Ngoko masizimisele, imizamo yethu esiyizamayo mayibe yimizamo yokuphila ngobungcwele, yokuhlala kuThixo, sihleli ngobungcwele, sisenza intando kaThixo, sihamba ngokomyalelo kaJehova, siphila ngokomyalelo kaThixo, silungiselela ububomi bethu buhlale bungcweleni. Haleluya. Sihlale ebungcweleni. Alibonge igama lenkosi Yesu. Konke sikwenzayo sikwenze inhliziyo zethu zijulile ekumthandeni uThixo, zijulile ekumthobeleni uThixo, simoyika uThixo ukuze sikwazi ukubuphila ubungcwele. Alibonge igama lenkosi Yesu. Haleluya. Haleluya. Bonke abantu, akuthiwanga ngabadala, akuthiwanga ngabangakanani, kodwa kuthiwa bonke abantu mabaphile ngobungcwele, baphile ngendlela uThixo akholiswa yiyo, baphile bezinikezele kuThixo, impilo yabo yonke ihleli kuThixo, iphila ngendlela yobungcwele. Alibonge igama lenkosi Yesu. Xa uhlele ebungcweleni, uThixo intsikelelo yakhe akakulibali entsikelelweni. Haleluya. Awusali kwintsikelelo uThixo azithululela abantwana bakhe. Alibonge igama lenkosi Yesu. Haleluya. Ngalamazwi bangcwele, ngamazwi osivuselela ukuthi sihlale simkhumbula uJesu owasifela, ukuthi Nkosi yami uyinkosi yamakhosi and weza engcwele, wayengadyobhekanga. Alibonge igama lenkosi Yesu. Wayengenasono, kodwa ngenxa yesono sethu wathwala eso sono, wadyobheka, samdyobha isono esinaso, samenza wangonyungunyungu engekho nyungunyungu. Alibonge igama lenkosi Yesu. Ngoko ke masikhumbule okokufa kwakhe, ukuthi makungabi lilize ukufa kwakhe kwanokuvuka kwakhe, makungabi lilize phambi kwamehlo kaThixo. Sikhona, sesivile, sesifundisiwe egameni lenkosi uJesu. Haleluya. Sivuselele Nkosi uJesu, sivuselele. Sivuselele. Haleluya. Nje kule mizuzwana embalwa cela nje amavesi mabini incwadi yama-Efese chapter 6 verse siqala kuverse 1 to verse 4 ibe ngamaKolose uchapter 3 verse 20 to verse 21. Haleluya. Haleluya. Bengicela nje Sunday school oyi-1 eze kuma phambili. Sunday school nje. Sunday school oyi-1 eze kuma phambili. Gijima gijima Sunday school. Amen. Gijima Majuda. Izamahau. Ngicela ukufundela. Incwadi yama-Efese chapter 6 from verse 1. Abantwana nabazali, bantwana bathobeleni abazali benu, nimanywe nenkosi nje, kuba kulunge kanye ukwenze njalo. Haleluya. Ithi le verse bantwana bathobeleni kuthiwa aba banoxanduva loba unina noba nguyise nokuthini kuye makamthobele. Haleluya. Ithi bantwana bathobeleni abazali. Ngamagama avakalayo umntwana unikezwa uxanduva kumzali wakhe. Amen. Dlula muthetho. Kuba kulunge kanye ukwenze njalo. Beka uyihlo nonyoko. Lokhu umyalelo wokuqala onesithembiso esithi uyakuba namathamsanqa nemihla yakho yoluntu emhlabeni. Kuthiwa lona ma ebambe ivesi ethi thobela abazali. Kukho isethembiso asinikeziweyo soba uyosikeleleka abe nemihle emide. Amen. Lona unokuthobela, ukuthobela kwakhe kune benefit. I-benefit akazifumane engathobelanga. Amen. Masidlule muthetho. Verse 4. Nina ke bazali abantwana musani ukubaphatha gadalala. Maningi. Ngoku uthi akusajongwanga kulo. Lona wakhe umyalelo unikiwe. Mayegqiba ukuwunikwa waxelelwa noba ububambile uzofumana ntoni yavalwe yakhe ichapter. Ngamagama avakalayo mayithetha umzali lona unoxanduva loba ukuma kuthethile it is a must uba makathobele. Haleluya. Ngamagama avakalayo uma lona ezele lona wamakhela ikhaya wamondla wamnxibisa lona kunyanzelekile abhatale irenti kulo. Lona ubhatala irenti kulona ngento enye yoba athobele qha. Amen. So lo iyavalwa ke ngoku ichapter yakhe unikwe zakhe izinto wayiqonda uThixo into yoba uba ngavala la chapter kubekho angayivulanga iyophinde ivulwe la chapter and yoniwe ngulo ekuthiwe makathonyelwe. Zokwenzela nje umzekelo, lo uzala lo uthatha lona umntakhe uza naye phi ecaweni, ufika lo ecaweni amandelwe agide tata kube mande ecaweni, agide athandaze makuthandazwa, acule makuculwa ekhaya.